Durante e bishita aki Piskabon lo sera konosí ku direktiva di Saba Fishermen Association. E intenshon di e interkambio ta pa kompartí konosementu i eksperensia ku otro. Asina ki e organisashonnan ta yuda otro pa fortifiká nan posishon den nan komunidat. Piskabon lo sera konosí ku Saba Conservation Foundation i e unidat di Saba Bank Management pa por siña tokante envolvimiento den e sektor di peska na Saba. E intenshon ta pa investigá kiko ta e posibilidatnan pa traha huntu pa por sigui yuda fortifiká i konservá e sektor di peska di Boneiru na bienestar di e piskadó boneriano. E bishita ta tuma lugá den siman di Saba Day na momento ku e tan konosí torneo Saba Day Wahoo Tournament ta ser organisá. Esaki ta un torneo di peska di mulatu. Piskadónan a sera grupo di piskadónan boneriano di diferente generashon pa por partisipá na e torneo aki. Banda di e kompetensia sano aki, e partisipashon di Piskabon na e torneo ta bará pa hermandat, fortifiká e relashon entre piskadónan i e komunidat di peska di e islanan ruman.